Hatun napaykuy kachun tukuy uyarimuq kaqkunaman impuestos en facilito wakichiywan ajinamanta kay paqarinpi qallarispa kasunchik napaykuykunata saparachimuspa kayku tukuy qankunaman Departamento Cochabamba chayqa kuqpi napaykuriku kikin FM 100.9 nisqamanta pacha La Paz Departamento lleganpitaq 89 82 mayqanchus kashan 89.2 nisqamanta pacha uyarimuspa kashanku tukuy qankunapaq napaykuyta aparachimuspa kayku kay paqarinpi. Kunan p'unchaypitaq parlarispa kasunchik ima ruwaykuna kasqanta negocionchik qillqasqa kananpaq kikin Padrón Nacional de Contribuyentes chanta imasta hunt'ana kashan Bolivia suyunchikpi sumaq hamusqaniyku tukuy qankunata impuestos en facilito wakichiyman. Sumaq hamusqanillaykutaq ñapis chayarimuspaña kan servidora pública impuestos nacionales nisqamanta pacha chimparimuspa kan Naydi Moreira pay parlarispa kawasunchik kunan p'unchay sut'incharispa tapukuykunata profesional hina kay servicio de impuestos nacionales nisqamanta pacha. Allin p'unchay licenciada. Sumaq p'unchay Laurita, uj hatun napaykuy kachun k'alakay tukuy yarikuqkunapaqwan ima. Ajina kashan kay paqarinpi ajinamanta waturispa kasunchik nirqanchik hina kay qallarikuyninpiqa parlarispa kasunchik ima ruwaykunas kashan hunt'anapaq chantapis qillqakuspa kanapaq Padrón Nacional de Contribuyentes nisqaman imaynatataq NIT yupaychayta urqusunman imaynatataq qillqakuspa kasunman kikin Servicio de Impuestos Nacionales nisqaman chaykunata yachaqarispa kasunchik chantapis licenciada qallarinapaqqa imataq waliq kashan urqunapaq chay yupaychay tributaria nisqata NIT ninchik chay yupaychayta imaynataq chay kashan. Kay NIT nisqaqa kasan uj yupaychay haywakuspataq kan k'ala runakunaman chaytaq sutin hina contribuyente kasqanmanta ruwanantaq kay trámites kaqkunata ñawpaqman tanqananpaq kay negocionta hinamanta ch'uwa kananpaq k'ala kay tukuy papelesnin chaywantaq suyunchis ñawpaqman thaskinanpaq ajinapiqa k'ala kay runakuna mana chay empresas kaqkuna chay papelestaqa ch'uwanchaytawanqa atinqanku ruwayta contratusta llank'anankupaq kay instituciones privadas hinataq públicas kaqkunawan ima hinamantataq kay Bolivia suyunchispi apaykachanankupaq kay negociosninkuta aswan ch'uwa kananpaq. Negocios kaqkuna ch'uwa kananpaq mana clausurasqas qhipaman tarikunanpaqqa ñawpaq kaq requisito nisunman hina chayqa kashan contribuyentes kaqkuna qillqakunanku chari ajina chayraykutaq mañarispapuni kanku hunt'aspa kanankupaq tukuy chay ruwaykunawan. Chantari licenciada mayqintaq kashan parlarispallapuni kay ruwaykunamantaqa. Imatataq ruwaspa kananku tiyan kunanqa NIT nisqata urqunankupaq mayqin ruwaykunas kaspa kashan. Primerutaqa ruwakunan kasan uj preinscripción nisqata kay Padrón Nacional de Contribuyentes nisqaman chaypaqtaq yaykunan kasan kay página web nisqa maychus kasan www.impuestos.gob.bo chaymantataq mask'anan kasan maychus sutiyuq oficina virtual nisqa chaypi hunt'ananpaq k'ala datusninta. Ajina kashan licenciada chantaqa chayta ruwaytawan kamaqa kunanqa imatataq ruwanan kashan chay NIT urquy mayqinchus urquytawan kama. Usqayllamanta yaykunki kay kikin oficina virtual nisqanman chaypitaq hunt'achina tiyan uj formulario masi nisqa sutiyuqta ñawpaqtaqa tukuy datusninta picha qillqakusan chaypata churanan tiyan sutinta maypichus tiyakun chayta maypichus negocionta kicharenqa k'ala kay tukuy chaykunata hunt'achinan tiyan kay internet nisqapi maychus página kasan www.impuestos.gob.bo hinallataq hunt'achinan kasan negocionmanta maypichus kicharisan ima negociota kicharenqa maypi kicharikonqa tiyaponqachu huch'uy tiendas waqladuspi sucursales nispa tiyaponqachu página web internet mask'anankupaq k'ala kay tukuy chaykunata hunt'achikullantaq hunt'achikunallantaq tiyan kay internetpi k'ala kay tukuy chaykuna kasan hunt'achina maychus oficina virtual nisqapi chay formulario masi nisqa sutiyuqpi chay kasan ñawpaq kaq ruway kikin tecnología nisqawan yanapakullantaq hark'aspa kananpaq kay negocionchista imaraykuchus kikin saqra runasqa sayarichinku negociosta llullakuspalla chaywantaq yachasunman pichus dueño kasqanta. Nitaj wajta kicharinankupaj kikin sutiyuwan. Kunanqa kay padrón biométrico nisqaqa kasan digital, internetllawanña llank'an k'ala ch'uwa kananpaj. Ruwaykunas allin importantes, mayqenchus chay NIT yupaychay urquytawan kama hunt'achina chayta, mayqenchus kashan formulario masi nisqata, ajinallamantataq churanan tiyan, riqsichispa ima negocio kasqanta chayqa waliq willana kashan. Hinamanta sutinpis chay negociota ima sutiwan kicharispa kashan, imastaq chaypi ranqakunqa, tukuy chaykunaqa importante willana. Imaraykuchus chaywan chay sut'i urqukuspa kananpaq, chay suti qillqasqa qhipakapunqa chaypi, chantapis mana qhipaman waj chay sutiwan urquyuspa kananpaq, tukuy chaykuna mana tarikunanpaq, ichari. Ajinallataq ima chanta requisitos kashanri, nisunman ima documentos kaqkunata apana kashan impuestos nacionales nisqaman qillqachinapaq huk negociota. Maychus kay requisitos kasan kay persona natural nisqapaq necesitan payta kay carnet de identidad nisqa, chanta factura o aviso de cobranza de luz k'anchay nisqamanta, chanta croquis maypichus tiyakun wasin, chanta negocionmantapacha, chanta kay personas jurídicas o empresas unipersonales nisqa apananku tiyan kay carnet de identidad, kay luz k'anchay wasi ima, croquis maypichus tiyakun chaykunata, chanta balance general kay empresas jurídicas nisqapaqña, testimonio de constitución o testimonio del poder maychus representante legal nisqamantapacha, chay documentos apanan tiyan. Chay documentos mana qunqanachu kashan qillqachimuspa kanapaq huk mayqanchus kashan negocio nisqata, ichari. Ajinallataq chantaqa ima ratupitaq haywawanchik chay NIT nisqatari, chay NIT yupaychay allin importante kashan huk negociota kichariqtiyki mana chayqa imata ranqanaykipaq ima negociollatapas sayarichimunanki chayqa chay NIT urqunapaqqa imaynatataq ima ratupitaq haywaspa kawanchik. Kay usqhayllata maychus formulario masi nisqata hunt'achiytawan kamaqa contribuyente kaqqa usqhayllamanta chimpanan tiyan kay gerencia distrital oficinasman mayqincha aswan qayllachayman, chaypi tarikuspa kanqanku sutinta maypi kakusqanta wajkunata ima, qhipitanpitaq haywanqanku pacha kay yupaychayninta identificación tributaria nisqata NIT sutiyuq. K'ala kay tukuy chaykunata hunt'achiytawanqa kamataq kikin oficinas impuestos nacionales tukuy ima waliq chayqa usqhayllata foto urqhunqa huellasta maki dedosninmanta, hinallataq escaneanqa k'ala kay documentosninta, chaytaqa tukuytawanqa huk media horapi hina qhipitanpitaq ñapis haywapusonqanku kay pacha NIT nisqata huk cartón fotontinta, chanta kay certificado de inscripción al padrón biométrico digital hinallataq kay tarjeta masi nisqatawan ima. Ajina kashan entonces tukuy chay trámites kaqkunata ruwaqtiykama fotota urqhuspa kasunqanku, documentos apasqaykitapis chay rato paykuna urqhurpaytawan kamaqa churanqanku escáner nisqaman fotocopiata hina urqhurpaspa kanqanku qhipakapuspa kananpaq paykunapaq waj copias kaqkuna, ichari. Chaymantataq urqhuytawan kama paykunaqa usqhayllamanta haywarispa kasunqanchik chay cartón nisqata mayqanchus kashan huk certificado hina hatitun chay NIT yupaychay chaypi kashan, ajinamantataq chayqa churaspa kanankupaq negocionkuman tiendankuman maypichá kicharinqanku chayman paykuna sut'iman churaspa kananku tiyan, ajinallataq kashan fotonwan, hinallamantataq haywallanqankutaq chay tarjeta masi nisqatapis chay allin importante apaykachaspa kananku, yachaspa kananku tukuy pikunachus contribuyentes hina qillqakuspaña kanqanku kay kutipi chaykuna. Licenciada, ninchik hina ya urquspaña kanqa huk runa masi kunanqa NIT yupaychayta. Chay tarjeta masi nisqatapis haywarispaña kanqanku impuestos nacionales nisqamanta, ichari. Kunanqa imataq kanqa si chay runa masi o mayqillanpis chinkarpachinman chay documentos kaqkunata. Imataq ruwakuyta atin, atinchu mañayta watiqmanta, haywankuchu, manañachu, watiqmantachu tramitanan tiyan, imataq chaypi ruwakun. Kay contribuyentes kaqkuna pikunachus chinkachinku chay documentos kaqkunata chayqa mañanan tiyan waqta haywanankupaq kikin kay gerencia Distrital nisqapi. Nisunman churananpaj waj tarjeta masi nisqamanta haywaspalla kay carnet de identidad nisqata kikin plataformas de atención al contribuyente nisqapi maypichus qhelqakurqa chayllapitaj maychus carnet rikuchiytawan nenqa tarjetay chinkachini wajta munasani, entonces chaypi entreganqanku waj tarjeta masi nisqata. Chanta rejsichispa kanchaj kay modificaciones maychus incorporaciones kay procedimientos chanta kay requisitos qhelqakunanpaj mana chay kay modificaciones nisqata ruwananpaj k'ala kay contribuyentes kay biométrico digital nisqamanta ima. Hina kashan entonces pikunachus chinkarpachi ima chay niyta munanchu chinkarpachiychej kunanpacha chari waqaychana kashan chay tarjeta masi nisqata hinallataq chay cartón nisqatapis imaraykuchus chaykuna nirqayku hina wakin wakichiykunaspi nirqaykuña chaykunaqa kashan uj carnet ninpis kanman hina negocioykijta hina kashan chaykunaqa chari chayqa allin importante nisunman qhelqasqa chaywan tarikuspa kajtinñaqa waqaychana chay documentos kajkunata mana chinkarpachinallapaqchu nitaq apaykachanachu mayman wich'uyarpanachu chari chayta allinta umallikunukuman uyarimuq kajkunapis ajinallamantataq chay tarjeta masi nisqatapis pero waj ima atikuqtin chinkarpachinmanpuni chayqa atikun watiqmanta urqhunan hinamanta mañanan tiyan watiqmanta haywarispa kanankupaq ajinamantataq ruwaspa chay tarjeta masi nisqatapis urqhuyta atinman watiqmanta kay carnet identidad nisqawan chimpanan tiyan kikin plataforma de atención al contribuyente nisqakama mayqanpichus qhelqakurqa kikin chayllamantaq chimpariytawan kama atin urqhuyta watiqmanta. Pusaq horas tutamantaqa urayarpariwanchej 19 chinaniwaña kay paqarinpi tumpitata kusirikuspa kasunchej qhipitanpi tumpatawan sut'incharispapuni kawasqayku kay waj imaykunataq ruwaykuna kashan qhelqakuspa kanapaq kikin mayqinchus kay contribuyentes nisqaman contribuyentes hina qhelqakuspa kanankupaq Servicio de Impuestos Nacionales nisqaman chaymanta tumpatawan sut'incharimusqayku qankunapaq. Pusaq horas tutamanta urayarpariwanchej 22 chininiwan kay paqarinpi impuestos en facilito wakichiypi parlarishanchej imaynata contribuyentes kajkuna atinku qhelqakuyta hinallamantataq kay padrón de contribuyentes nisqaman ajinallamantataq paykuna imaynatataq atinku urqhuyta nit yupaychayta negocionkuta kicharispa imasta apananku tukuy chaykunata yachaqarispa kashanchej. Riqsichispa kashirqanchej ima documentos kajkunata apanankupaq mayk'aq haywanku nit yupaychayta tukuy chaykunata riqsirichimuspa kashayku chari ajinamanta licenciada Naydi Moreira tarikuspa kashan kay wayrasimi nisqapi payta tapurispapuni kashayku sut'inchaspa kanawanchispaq tukuy kay tapuykunata. Licenciada, imaynatataq yanapaspa kanku Servicio de Impuestos Nacionales nisqamanta contribuyentes kajkuna qhelqakunankupaq paykuna yanapankuchu o contribuyentes kajkunachu sapallankumanta paykuna puriyamuspa kananku tiyan tukuy ima tapukuykunasta paykunalla mask'akuspa. Maychus kay Servicio de Impuestos Nacionales chayan k'ala kay tukuy contribuyentes kajkunaman chay plataformas móviles nisqawan wakichikuspa maychus kasan kay avenidaspi, callespi, plazaspi, maypichaswan runa purinchaypi kaytaq kasan a nivel nacional nisqa chayrayku kay administración tributaria nisqaqa kikin plataformas móviles nisqamanta pacha atin qhelqayta kay contribuyentes hina negocionllamantapis hinamanta urqhunankupaq kay número de identificación tributaria NIT yupaychayta kay mosoq contribuyentes qhelqakuqtinku ruwallankutaq maychus in situ nispa kay kasan maypicha negocio llank'anqa chaypi chay kikinpi kay inscripción ruwakun nisunman kay servidores públicos rinku kikin negocio kama yanapanankupaq qhelqayninkuwan kay maychus kasan recienllataq kicharikun kay Santa Cruz ladupi kay Servicio de Impuestos Nacionales kicha qhelqarisqa karqa kay kikin padrón de contribuyentes nisqaman maychus gremialistas kajkunaman kay 15 asociacionesmanta kikin sede comercial maychus Los Pozos nisqapi hinamanta hunt'anankupaq ruwaykunasninkuwan mana pantanankupaq sumaq riqsinankupaq kay imaynata hunt'ananku tiyan kay NIT nisqawan. Chay plataformas móviles nisqaqa waliq kashan, imaraykuchus yanapaspa kan runamasi kaqkuna, ajinamanta paykunaqa chimparispa kanankupaq, chaypi tapukuykunata sut'inchaspa kanankupaq. Hinallataq nin licenciada hina atinku paykunaqa qillqakuyta chaypi urquyta yupaychayninkuta NIT nisqamanta, ajinallamantataq urquspa kanankupaq usqhayllamanta, chari mana chaywanqa rinankuraqchu tiyan kikin oficinas kama urqumunankupaq purimunanku tukuy chaykunaqa. Chay waliq kashan kay Servicio de Impuestos Nacionales nisqaqa llank'arispapuni kashan runamasi kaqkuna urquspa kanankupaq NIT yupaychayta hinamantatapis hunt'aspa kanankupaq kamachiy kaqkunawan. Régimen general nisqapi ima chantapis kay impuestos kaqkuna pagana kashan chantaqa imaynataq ruwakushan chaykuna, chantaqa mayk'aq kashan fechas de vencimiento kaqkuna waliq kanman chaypi sut'incharina licenciada. Kay maychus régimen generalpi nisqa kasan kay impuestos hunt'achinankupaq kasan kay IUE, IT, IVA, kay chanta RC IVA nisqawan ima. Chanta kaykunataq grabanku maychus IUE grabasan kay utilidad neta pagakusantaq huk 25%, kay IUE hunt'akun maychus formulario 500 o 510 pagakuntaq watapi ujllata. Chanta ITman kay impuesto a las transacciones parlaspasqa paga kaytaq graban maychus k'ala kay ingresos brutos nisqata pagakuntaq 3% nisqa, kaytaq hunt'akun maychus formulario 400 nisqapi, kaytaq presentakun sapa killa nisqa maychus vencimienton kasan chaypi. IVAman parlaspa kay impuesto al valor agregado nisqa kay graban k'ala kay ventas maychus servicios importaciones ima, kaytaq pagan uj 13% nisqa, hunt'akuntaq kay formulario 200 o 210, kaytaq presentakun sapa killa ima. Chanta parlaspa kay RC IVA nisqamanta kay graban k'ala kay ingresos dependientes nisqata pagakuntaq uj 13%, hunt'akuntaq kay formulario 610 nisqa, kaytaq presentakun sapa kinsa killa nisqa. Kaytaq maychus vencimientos parlaspa nisqa kasan maypiqpatachus NITnin ceropi tukukuspa kanqa chay vencimienton kasan maychus sapa p'unchay 13 kama killamanta presentanan kasan kay formulariosninta, maychus NITnin unupi tukukuqpa ujpi tukukunqa chayqa vencimiento kasan sapa 14 p'unchaykama sapa killamanta, aqnata yupaychay maychus 9 kama chayanchaq chayqa vencimienton kasan kay 22 p'unchaykama sapa killamanta. Hina kashan licenciada chaykunata ñapis ñawpaq wakichiyllapi parlarispallataq karqanchik kay hunt'achiykunamanta impuestos kaqkuna IVA, IT, chantapis RC IVA tukuy chaykunataqa sut'incharimuspa kasharqayku qankunapaq. Ajinallamantaq waliqllataq kay mosoq contribuyentes kaqkuna pikunachus qillqakuspa kanqanku paykunapis waliq yachaqarinanku chaymantaqa. Chari ajinallamantataq nirqanchik hina kay plazos kaqkunapi cero nisqapi yupaychaypi tukukun chayqa pagaspa kanan tiyan sapa 13 p'unchaykama ajinallamantataq risqanman hina chayqa yapakuspa kan. Chari ajinallamantataq tumpatawan sut'incharispapuni mayqinchus tapukuykunaqa kashallanraqpuni mayqinkunataq aswan atiyniyuq hunt'aspa kananku kashan kay contribuyentes kaqkunata ima ruwaykunastaq aswan importantes kashan. Aswan atiyniyuq ruwaykunasninqa chanta hunt'anasninqa kasan kay impuesto al valor agregado IVA ninchaq, impuesto a las transacciones IT, chanta kay impuesto sobre las utilidades de las empresas IUE nisqanchaq, chanta manejanallantaq kasan kay envío de libros y compras y ventas nisqa, chanta kay libro de ventas menores maychus corresponden chay, kay certificado de inscripción en el padrón biométrico digital nisqa, chanta kay certificado de dosificación de facturas y kanallantaq kasan maychus kay exposición del cartel exija su factura nisqa, kala kaykunas maychus negocio ukhupi kanan tiyan, chanta k'ala kay contribuyentes kaqkuna ruwananku tiyan maychus declaración jurada nisqata riqsichispa kay fecha de vencimiento NIT yupaychayninmanta ima. Runamasi kaqkuna nisunman contribuyentes kaqkuna aswan atiyniyuq contribuyentes kaqkunata mayqintaq kashan ruwaynin. K'ala kay plataformas de atención al contribuyente nisqa atiendespa kasanku kay horario continuo nisqapi maychus sut'iyayman pacha 8:30 a 18:30 nisqa lunesmanta viernes p'unchaykama kay gerencias distritales nisqapi k'ala kay tukuy Bolivia suyunchispi. Chanta kay gerencias nisqapitaq La Paz, Santa Cruz, Cochabambapi ima. Kay hamuq 16 de mayo p'unchaymanta kamaqa yapakunqa kay horario de atención al contribuyente continuo nisqa, maychus 8 de la mañana sut'iyayman pacha kanqa hasta las 18:30 horas kama kanqa kicharisqa sin interrupciones nispa. Hina kashan chayqa waliq yacharqaninapaq, hinallamantataq runamasi kaqkuna yacharinankupaq. Kunan p'unchaykunas kamaqa llank'arishanku 8 horas tutamanta kuskaniyuqmanta 6 horas kuskaniyuq tardenkama llank'arishanku horario continuo, mana sayaspa llank'aspa kashanku chari. Kay hamuq 16 de mayo p'unchaymanta pachataq paykunaqa llank'arinqanku 8 horas tutamanta 8 horas tutamanta pacha 8 en punto nisunman chaymanta pacha 6 horas kuskaniyuq tardenpi kanankama. Ajinamanta paykuna llank'arinqanku runamasikunaman haywarispa kanankupaq tupatawan chay atención nisqata umallichinankupaq, riqsirichinankupaq tukuy ruwaykunasninkuta, hunt'aykunasninkuta hunt'anankupaq tukuy chaykunata. Yapakunqa ninki kunanqa licenciada kay horario nisqa, chari atención al cliente nisqa, chantapis ima ruwaykunastaq yapakunqa chay plataforma nisqapi. Ari kay ninchaqña kay hamuq 16 de mayo p'unchaymanta pacha kay plataformas kaqkunaqa llank'anqanku 8 horas tutamanta kay 6 horas kuskanniyuq tardekama. Mana sayaspalla kay plataformas nisqapi kaykunataqa ruwananku tiyan maychus NIT yupaychayta kicharinanpaq, cambianapaq, mana chay actualizanapaq kay padrón biométrico digital nisqapi tapukuykunapaq munasninkuta chanta pantaykunata ch'uwanchanankupaq, k'ala kay tukuy tapuykunasta ch'uwanchanankupaq mana pantanapaq tapukuykuna kanqa. Ari, ajina kashan ña tukukuyman chayanapaq kay qhipa kaq tapuysituwan chimparispa kasunchik licenciada nisqamanqa imaraykuchus riqsichisqanman hina kay horario continuo nisqapiqa llank'allanqankutaqchu chantaqa chay kioscos tributarios nirqanchik tukuy chaykunaqa llank'allanqankutaqchu? Ari, ajina kasan, imaraykuchus kay kioscos kaqkunaqa llank'anqanku kay plataformas de atención al contribuyente nisqapi chaypi atin ch'uwanchayta wakin tapukuykunasninta maychus kasan kay preinscripción nisqata ruwananpaq kay padrón biométrico digital nisqawan presentananpaq kay declaraciones juradas nisqata apachinankupaq kay libro de compras y ventas chanta kay bancarización nisqata ima chanta haywakunankupaq kay facturación virtual nisqawan ima mana ni ima pantay kananpaq maychus horario continuo nisqa atiendekonqa k'ala tapukuykuna sut'inchanapaq. Hina kashan 8 horas tutamantaqa urarpariwanchik 52 chinaniwanña ñapis horaqa sarurpapuspa kashawanchik ichari. Qhipan wakichayllapiña tumpatawan sut'incharispa kasqayku kaykunamanta waq tapukuykunasta ima tukuy qankunapaq uyarimuq kaqkunapaq. Niyutaq qhipan wakichiykama kachun licenciada. Pachi Laura, pachi kachun k'ala kay tukuy uyarikuqkunapaq. Pachinikupuni tukuy uyarimuq kaqkunata qhipan wakichiypi kutirimuspa kasqayku qankunawan umallirichimuspa yacharichimuspa tukuy tapukuykunasniykichikta hunt'aspa kanaykichispaq Servicio de Impuestos Nacionales nisqawan imaynamanta ruwaykunasniykichik mayqinkuna qankunaq derechosniykichik kashan obligaciones hunt'aspa kanaykichispaq tukuy chaykunata. Nikutaq qhipan wakichiykama kachun. Kaykama chayamorqa qankunapaq impuestos en facilito. Uj wakichiy yachaqarinapaq umallikunapaq impuestoswan hunt'anapaq.